Matunga. Ya pila mantawat. Ya pila kom. Ayeye Malawi ayeye. Ndafika Senegal ndala kuti basi. M'bale wanu osatopa. Akuluakulu. Ine kandala kandevu za holiday mmene munenera za chanchani. Kwambiri ndikukunyadirani kwambiri. Sindikuya nawo mayina awo azibwera. Pamene ndipo maonesa kuti anthu tikumvana. Anthu tikupangana follow. Okakulakonsa kuti asani nthawi iyi ndi quick update. Ndaona ndakandanena kale video yamba ija kuti pano sitimangopanga post zinthu zosapanga verify. Ndaona anthu apanga post m'mapeji m'magroup a WhatsApp mmene muzili mbwe. Akuti ngizi amangidwa. Okay, let me clarify this. Ambiri mwandifunsa ku inbox. Inaso mapanga ma comment kuti zakhala bwanji. Video mwayionadi. Ndipo video ndiyonadi. Koma si ya lero. Video meja ndi ya July 2021. Nintemera anamangidwa Nkuluja. Sulisala mangidwa kumana yilo kazipereka yekha ku polisi. Ambiri ngati mungayione video ijet mutakuona kuti munthu uja anavala mask. Aliyesali pa video paja avala mask. That was COVID time. Temene ku COVID inavuta kwambiri. Ndi ntemene Nkuluja anamangidwa. Zifukwa zimene anamangidwa Nkuluja ndizi. Temene ja kusafuka kuno kunachitika chipolowe kwambiri. Kunali routing yambiri ku Durban anthu anaphwanya mashopu kuba zinthu. Ndezi mamveka kuti Nkuluja ndamene he was charged on amati inciting violence and committing crime. Ndi mulandu woyamba unali umenewo. Mulandu wachiwiri anamanga kuti contravening COVID-19 regulations and restrictions. Chifukwa chokuti ndamene jamalesa anthu kutuluka, temene jamalesa anthu kuvula mask, pena pepeso zivala mask. Ndi Nkuluja anammenya mulandu woyamba wino nalo kuti ndamene ambisa zipolowe ifada udekapo muzipolowemo kulu uli kufuluntha anamba kalekale. Kulu kugulugusha adamba kalekale. Nde adapita ankasakidwa ankaenda chothawa mathawa. Ndadapita ikho kazipereka. Nde video mugioneja anamanga iti. Video imeja si lero. Lero chinali zunguli mujeni mu Durban mchimene mutachimangachi. Pokolo kusowetsa anthu mtendere. As much as kuti anthu ambiri ufuna chitafa chitamangidwa chimunthu chimenechi. Komano video imene chakuluakulu ndi ya kalekale. Anamanga adi koma ndi ya kalekale 2021. Zifukwa zake ndafotokoza zimene anamangira. Koma pitizano pemphera amanga pompano. Panopa chipani cha Julius Malema amene akupanga file mulandu wina oti amangidwe Nkuluja. Contempt of court order. Mulandu umene analowa na nkoti pompano. Koti inagamula kuti asiye kuyankhula za Malema plus alipire ndalama. Iyo uja akupitiriza domatu kwa na Malema. Akupitiriza domankhula za mwano. Nde mulandu umene amanga. Umene wowo ndimene nanena video yamba choti give them 2 months. Awiri onse aja alowa. Mulandu wa contempt of court order amanga. Umene wamakumanga kaye. Former court waphwanya chigamulo ndi lamulo la court. Nde Nkuluja sudu amangidwa panopa koma amangidwa. Tulimbikirana kupemphera. Nkhani ina ndiyo kuti mkulu amene uja Dzulo. Milandu ina imene amangaso. Nkuluja Dzulo wamanga munthu. Iye kumanga munthu ngati wa polisi akuti. Munthu wake wa factory ku Durban imene mapanga zovala chanjani anapita umene kujoka vuta kuti mukulemba ma foreigners. So kamwailo ma foreigners apezeka kumene kuti sadapitire 5. The rest anthu anali mmenemo ndakonkuno. Ndiye watseka shopu yo plus kumanga munthuyo, which is mulandu. Milandu ine imene akumutsegulira ndiyo kuti yeuja sakuyenera kumafunsa anthu mapepala kapena mafunsa munthu uyu ndi wakuti kwanu kuti ukutani kuno kumeja ni mulanduso. Ndebo mali pena lukhala chete kumafuna milandu yachulukire kuti akankwidzinga nayo
dzimvute kutuluka kwake lobelo imvute yewe chasakudziwa ndi mbuli ndi opusa akumusiya akuona ngati akuwina amfukulira pano pa South African Human Rights Commission yamba kale kupanga milandu yoti yoja kuphwanya ufulu wanthu kuno kuli malamulo kuti munthu wamba sakuyenera kukufunsa chinthu ngati wa polisi kapena ngati wa immigration kuno ku even pansewu pamene amanena kuti sikuyenera kuyima pansewu ngati wayimitsidwa ndi munthu wamba ukuyenera kuyima ngati wayimitsidwa ndi wa polisi wa traffic kapena asilikali wa ame noti munthu wamba ndi malamulo amenewo ndezimene achita iye uja ndakuphwanya malamulo ndiye milandu akukungira pang'ono boma limachenjera boma likukhala ngati mmene limasakira munthu wa madragi samafika kammanga afa mpeze maumboni ambiri kuti azalephere kupanga belo ndi azalowe mkulu amene uja ndi nzake uja pompano alowa nzake uja ani milandu imene anthu akumukungira chifukwa chikudabwitsa choti uja kumadziwa bwanji kuti nyumbayi amagulitsa madragi nyumbayi ali muli madragi 1 2 ye uja mkazi wake wa ku Zimbabwe amene asiyana naye ndi amene amapangira anthu mapayment abodza ma working payment abodza ndomachaja ma 5,000 iye anandi connection iso kuti ku home affairs iko ku immigration iko koma muza mkazi wake dzibweresa anthu ine ndi ndichani connection yankati ndafuna kuti iyo jakaloze chifukwa akunena kuti kuli corruption koma iye samapanga noziti ndafuna kuti akaloze uja kuti kodi zibayenda bwanji ndi akuluakulu nkhani ya anthu amenewa ndimeneyo bepa ndi ludzu ndakhalira kuyenda lero ndi kachakumwaka kuti magazi atsitsime kopano makondana mawe ife pano zabodzayi tizinena zachilungamo ena awasiye nadzikunamizani azipanga posa zawo zonamazo ife sitikopera za munthu ya ena awasiye nazikopera za pano azipanga ndi zawo zimenezo koma akamakopera za pano azipitiza zimene tikunena ife asamakuzeni zabodza pano zabodza tikukana phambiri Malawi phambiri ine kandala kuti basi kandala kandevu za mwayi kandala kandevu za aluminium kandala kandevu kamuti za white kandala kandevu kamuti kandi chani za golide ndimakunyadirana zomwe kwambira Malawi ndikubwera ndi update ina pompano kunyumba kwa mkulu ino wake waboma kwacholedwa kwabedwa komanso ndifuna ndikufotokozera anthu amene akumapasa anthuwa ndalama anthu aja agulidwa magalimoto ndipo munthu wadziwika kupanga zimenezo kuti anthu azipanga zosokoneza ndiye ndifotokoza mwandandanda kuti kuyenda bwanji zomwe kwambiri